penwythnos rowndiau terfynol ysgolion Cymru a'r cyntaf i chwarae ar y sadwn oedd merched dan 20 Glantaf yn erbyn merched Dyffryn Aman. Jade Leach ar gigornel i ysgol Dyffryn Aman. Y bêl yn rhydd yn y cwrt. Galanders ar ergyd. Ac mae Dyffryn Aman ar y blaen. Ciara Galanders ar gôl. Y bêl yn rhydd yn y cwrt. A Tegwen Appleford yn methu a hatoli ar y llinell. Y tafliad hir i gyfeiriad Leach. O, Cerys Bailey ni methu hi, a mae Galanders yn glir. Mae'n ddwy ysgol Dyffryn Aman, 10 munud i mewn i'r ail hanner. Galanders a'i hail gol o'r gêm yn pasio'r bêl i gefn y rhwyd. Galanders sydd i'r rhedeg y gêm mae Dyffryn Aman a nachi bas hyfryd i ryddhau Jade Leach. Mae Leach yn glir a'i dyma'r drydedd i Dyffryn Aman. A dyna hi. Dyffryn Aman ar y ffordd i godi tlws ysgolion Cymru. Jade Leach yn sgorio. O, sgiliau godido gan Chelsea Williams, y capten i ysgol Glantaf, a ffas hyfryd hefyd drodd i Molly Bernal. Mae Glantaf yn ôl ynddi. Mae yna llai na 10 munud ar ôl, ond gall unrhyw beth ddigwydd mewn gêm gwpan. Gwenan Harris dros 100 o gapau i gymryd i hi, ac oedd hi'n gwybod sydd wedi sgorio hefyd. Leach. Y bas yn cyrraedd Galanders. Ciara Galanders ar ei hat-trick wrth gwrs. Galanders ar ergyd! A mae mewn! Am berfformiad gan Ciara Galanders. Hat-trick yn y rownd derfynol i ysgol Dyffryn Aman. A dyna'r chwiban ola. Ysgol Dyffryn Aman yw pencampwyr ysgolion Cymru'r merched dan 20. A fy nhw'n dathlu'r holl ffordd adre i Rydaman. Rawd iawn, ie. Maen nhw wedi gweithio'n galed a mae'r ymdrech wedi bod yn dda iawn. Ymarferion a pethau troi lan i nhw yn wthnosol. Be di'r cam nesaf genodd mae hwn? Wel, wythnos nesaf, maen nhw trwyddo i ffainal, maen nhw'n cynrychioli'r Swans yn Goodison Park. So mae gêm fawr arall gyda nhw wythnos nesaf eto. O, dyma ffordd mae pêl-droed yn mynd fel chi'n gwybod, ond na, mae'n merched i joio na'r peth pwysig yw i hybu a hyrwyddo'r gêm a ceisio annog fwy o ferched i chwarae'r gêm. Tro'r bechgyn dan 19 ddi nesaf rhwng Llanwern a Dinas Bran. A gyda 10 munud ar y cloc, cic rydd berffedd capten Llanwern Morgan Pratt yn canfod talcen Mamadou Toubai ar ymosod o'r penio'n erthol i gefn y rhwyd. Sgoriodd Morgan Pratt ail Llanwern yn gynnar yn yr ail hanner cyn i Ibrahim Ismail sicrhau'r fuddugoliaeth a'r gwpan gyda'r gol yma. Y tîmau nesaf i ysgwyd llaw John Mann, cadeirydd Cymdeithas Bêl-droed Ysgolion Cymru, oedd bechgyn dan 20 Olfa a Chastell Alun. Tafliad i'r olchfa felly, o'r cynnig gan Ethan David, di sleifio i gefn y rhwyd. A mae'r olchfa ar y blaen, y capten Ethan David a'r cynnig bold yn taro cefn y rhwyd. Cic rydd i Castell Alun, Bem Thompson ar y droed, chwith! O, dyna chi gol! Ymdrech wych gan Ben Thompson i ddod â Castell Alun yn gyfartal. Mae Castell Alun yn pwyso fan hyn, y bêl i gyfeiriad Jack Hitchin. Hitchin yn y cwrt, yn gry y bêl gan Hitchin, yn sgwar ar draws wyneb y gol ac yn gwiro i fewn. A Castell Alun ar y blaen. A dyna ni, y chwiban ola, Castell Alun yw'r pencampwyr. They haven't been beaten in 2 years now. Throughout year 7 and throughout year 8 have been fantastic, so credit to them. Superb. A thoroughly entertaining game of football, and I'm very proud of the efforts of the boys from Olfa. It feels great. It's a great team effort. Everybody kept their heads up even though we went 1-0 down and stuck at it. We're glad to win and become Welsh champions. At y Sul, a thai'r gêm arall i ddiddanu'r dorf ar neuadd y parc, gan ddechrau gyda'r ffeinal dan 15 rhwng Bryn Refael a'r Bontfaen.
Ifan Mansour ar gic rydd, y Mur yn gwneud i gwaith. A Pritchard ar croesiad dros ben yr amddiffyn, ac mae Harry Tulliver wedi rhoi Bryn Refael ar y blaen. Gwyn at Collins, amser ydy'r grigan yr athrawon ar yr ochr. Collins ar ergyd, na chi, gol! Gol gwbl wych i ddyblu mantais y gogleddwyr. Dim gobaith i Hartman yn y gol i'r Bontfaen. Logan Roach sy'n paratoi i gymryd y gic rydd. Na chi fwled gan Roach! Ac mae Bontfaen yn ôl yn y gêm yma. Hanner awr yn weddill. Bwled o ergyd gan Logan Roach. Collins ar gic gornel. Cael ei chlirio, ond cyn belled a Callum O'Donnell! Ergyd, gwbl hyfryd gan Callum O'Donnell i'w gwneud ti'n 2-1. Dyn nhw'n sgorio goliau sâl yn y gêm yma. Kai Edwards yn ceisio cadw'r meddiant, ond dyna ni y chwiban ola ag ysgol Bryn Refael sy'n dathlu. Dwi'n meddwl 5 mlynedd yn ôl oedden ni'n cyrraedd dwytha. Mae'n gret o deimlad a gobeithio fydden ni yma eto'n fuan chi. Well, boys are obviously disappointed, as am I, but still, congratulations to Bryn Refael. It was an excellent game and a couple of fantastic goals which are worthy of the occasion, I think. Fi gael pêl fyny hanner ffordd rhwng rhyw 3-4 a hitio i stret fewn i dop corner. Teimlo gorau'r bywyd fi, teimlo gorau'r bywyd. A does am lot o disgyblion yn blwyddyn ni, fod yn onest. Ac i fel bod ni wedi gwneud bach mor anhygoel hyn. Myfyrwyr colegau Gwyr a Glannau Dyfrdwy gamodd i'r ca nesa, a hon oedd y gêm gyda'r nifer fwyaf o goliau dros y penwythnos. Jack Chambers yn rhoi'r gogleddwyr ar y blaen cyn mynd ati i sgorio hat-trick. Roedd Glannau Dyfrdwy ar y blaen o 4 gol i 2 pan ddyfarnwyd cic rydd i Gwyr, ac fe dalodd symudiad wedi ymarfer yn drylwyr ar ei ganfed gyda gol gampus i Kai Owen. Ond oedd hi ddim yn hir cyn i Glannau Dyfrdwy adfer i 2 gol o fantes. Rhediad Luke Blizzard lawr y chwith a Jake Jones gydag 1 cyffyrddiad yn canfod cefn yr chwyd. Glannau Dyfrdwy pencampwyr y llynedd reolodd pethau wedyn gan sgorio 2 arall gan gynnwys yr un yma i Josh Jones. Bechgyn dan 12 ysgol Llandaf a Sir Hugh Owen ddath ar penwythnos i ben. A'r Cofis ath ar y blaen gyda Kai Wyn Jones yn rheoli ar ei frest cyn plannu'r bel i'r gol. Ond fe darodd esgob Llandaf yn ôl gyda 2 gol mewn 4 munud, hon yr ail gan Hugo Cochlin ar ôl gwaith da gan Kieran Yannick Bates. Roedd hi'n 5 gol i 1 i'r ysgol o Gaerdydd pan groesodd Kieran Yannick Bates o'r dde. Daniel Bowen oedd y cyntaf i'r bêl rydd, ac yna pas gall yn galluogi Caleb Evans i godi'r bêl dros y golwr am gol rhif 6. Ath Hugo Cochlin ar bêl adre gydag ar ôl cwblhau i hat-trick a'r tîm cyfan yn derbyn medal enillwyr Ysgolion Cymru 2016. Great day out, watching the other games as well in all the schools, and it's a just wonderful advert for schools football in Wales. The standard is fantastic. Mae'n 12 ysgolion wedi bod yma dros y 2 diwrnod, a oedran o 12 at 19s fel tai efo'r tîmau colege. Ac y safon yn safon uchel. A mae hwn mor bwysig i'r plant yma sydd yn ysgolion, neu pobl ifanc yma sydd yn ysgolion, i gael y fraint o fod mewn lle fel hyn, mewn final Cymru, a bod y gorion yng Nghymru.